La canicule s'était abattue sur Paris comme une malédiction divine, transformant les rues pavées en fours ardents où l'air semblait palpiter de rage. Clément, le front perlé de sueur, fracassa le boîtier de son climatiseur d'un coup de poing rageur, jurant entre ses dents, « Encore toi. Traître !» Le ronronnement mourut dans un râle pathétique, laissant la pièce étouffante, imprégnée de l'odeur âcre de l'échec. Soudain, un coup à la porte résonna comme un glas. Et quand il l'ouvrit, un regard bleu acier le transperça, chargé d'une promesse qu'il n'avait pas demandée. Clément referma la porte derrière l'inconnu, le cœur battant un rythme erratique qu'il n'avait pas ressenti depuis des années. L'homme au Sacha, comme l'indiquait son badge éraflé, s'avança dans l'appartement exigu du Marais, sa sacoche d'outils cognant contre sa cuisse musclée. « Monsieur Duval ? Problème avec le climatiseur. » « C'est ça ?» Sa voix était grave, roulante comme le air du sud de la France, avec un accent provençal qui évoquait les oliviers et les vents chauds de la Méditerranée. Clément hocha la tête, muet, observant la façon dont la sueur perlait sur la nuque de Sacha, formant une goutte qui glissa lentement le long de sa colonne vertébrale, visible sous le col ouvert de sa chemise bleu marine. L'air était déjà trop lourd, trop chargé d'une électricité qu'aucun appareil ne pourrait dissiper. Sacha s'agenouilla devant l'unité murale, ses doigts calleux effleurant les câbles avec une précision presque intime. Clément s'appuya contre le chambranle de la cuisine, feignant l'indifférence. Mais ses yeux trahissaient sa fascination. Il avait appelé le service de maintenance par désespoir, après une nuit blanche à composer des vers inachevés sur son ordinateur portable, les mots s'évaporant comme la brume matinale sur la Seine. Poète raté, trentenaire esseulé, Clément vivait dans cet appartement aux murs jaunis par le temps, entouré de livres empilés et de toiles inachevées aux des portraits d'amants imaginaires, toujours flous, comme s'il craignait de les rendre trop réels. Paris, cette ville des amours éternels, l'avait pourtant laissé sur le carreau, une rupture brutale avec un éditeur plus intéressé par les contrats que par les cœurs. Des nuits solitaires dans des bars enfumés du quartier latin, où les regards se croisaient sans jamais s'accrocher. Ça a l'air d'une fuite de gaz frigorigène, murmura Sacha, sans lever les yeux. Mais Clément jura qu'il avait senti un sourire dans sa voix. Votre machine est vieille comme moi. Elle a besoin d'un peu de tendresse. Il se redressa, essuyant ses mains sur un chiffon taché. Et pour la première fois, leurs regards se verrouillèrent vraiment. Sacha avait des yeux d'un bleu profond, striés de fils d'argent prématurés, et une barbe naissante qui ombrageait une mâchoire carrée. Son corps, moulé dans un jean usé et des bottes de travail, exsudait une vitalité brute, contrastant avec la silhouette élancée et pâle de Clément, dont les chemises trop amples cachaient une fragilité qu'il haïssait. Et vous ? Vous en avez. De la tendresse, lâcha Clément, surpris par sa propre audace. Les mots étaient sortis comme un défi. Un flirt involontaire né de la chaleur oppressante. Sacha rit. Un son rauque et chaleureux qui fit vibrer l'air. Pour les machines. Oui. Pour les hommes. Ça dépend. Il s'approcha pour tester le bouton, son épaule frôlant celle de Clément dans l'étroitesse de la pièce. Un frisson remonta l'échine de Clément. Pas dû à l'air conditionné qui, miracle, se remit à souffler un filet d'air frais. Mais la température, elle, grimpa d'un cran invisible. Ils parlèrent. D'abord de banalité, la canicule qui faisait fondre les Parisiens comme du camembert trop mûr. Les touristes envahissant les terrasses de la place des Vosges.
Sacha venait d'Avignon, fuyant les traditions familiales pour la capitale, où il réparait des vies brisées autant que des appareils défaillants. Ma mère disait que j'étais fait pour les cœurs froids, confia-t-il en versant un café trop fort dans une tasse ébréchée. Clément, assis en face de lui à la table bancale, raconta ses échecs littéraires. Ses nuits aérées le long du canal Saint-Martin, cherchant l'inspiration dans les reflets des lumières sur l'eau noire. Pour la première fois depuis des mois, les mots coulaient sans effort, tissant un fil ténu entre eux. Quand Sacha se leva pour partir, le soleil déclinait déjà, peignant les toits en orange ardent. Si ça recommence, appelez-moi direct. Pas la compagnie. Il glissa une carte de visite dans la main de Clément, ses doigts s'attardant une seconde de trop. Clément sentit son pouce accélérer. Un feu couvant sous sa peau. Et si c'est pas le climatiseur qui débloque, osa-t-il. Sacha se tourna dans l'encadrement de la porte. Son sourire en coin comme une invitation muette. Alors, on verra ce qui chauffe vraiment. Les jours suivants furent une lente combustion. Clément relisait ses poèmes, y injectant des images de mains calleuses et d'yeux bleus. Des vers qui parlaient d'un ouvrier sauvant un poète de sa propre glace intérieure. Il appela Sacha sous un prétexte futile, un bruit suspect dans les conduits, et quand il revint, l'appartement semblait plus petit, plus intime. Ils burent du vin rouge bon marché sur le balcon étroit, dominant les ruelles bruissantes de rires et de klaxons. Sacha parla de son enfance sous le soleil impitoyable de Provence. D'un père forgeron qu'il avait appris à réparer sans jamais réparer les silences familiaux. J'ai fui parce que j'ai tout fait. Ici, au moins, on respire même si c'est de l'air vicié. Clément, à son tour, avoua ses peurs, la peur d'aimer trop fort, de se briser comme ces climatiseurs capricieux. Les hommes comme toi, solides, vrais, ils me terrifient. Parce qu'ils pourraient me détruire. Sacha posa sa main sur la sienne. Un geste simple qui fit jaillir des étincelles. Et si on réparait ensemble? Pas les machines. Mais ça. Leur premier baiser fut un orage, lèvres pressées. Langue explorant avec une urgence née de la répression. Clément goûta le sel de la sueur et le vin sur la bouche de Sacha, sentit ses bras l'enlacer comme un étau bienvenu. La nuit tomba sur Paris, enveloppant leur étreinte dans un voile de mystère, tandis que la ville continuait son ballet indifférent. Leur liaison s'épanouit comme une vigne sauvage dans les fissures d'un mur ancien. Sacha venait après ses shifts, quand les autres dormaient, et il transformait l'appartement en sanctuaire. Des dîners improvisés, ratatouille tiède et baguettes croustillantes menaient à des nuits où leur corps se découvrait avec une ferveur presque sacrée. Clément traçait du bout des doigts les cicatrices sur le torse de Sacha. Vestiges d'accidents de chantier. Et Sacha murmurait des poèmes volés de Baudelaire contre la peau de Clément. Sa voix rauque rendant les mots charnels. Ton âme est un paysage choisi, lisait-il. Et Clément riait. Puis gémissait quand les lèvres de Sacha descendaient plus bas. Pourtant, sous cette idylle, des ombres planaient. Sacha évitait les questions sur son passé récent, changeant de sujet quand Clément évoquait l'avenir. Vivre le moment? C'est tout ce qu'on a, disait-il, les yeux fuyant vers la fenêtre. Clément, trop épris pour insister, se contentait de ses miettes, ignorant le froid qui rampait parfois dans son ventre. Paris, avec ses avenues bordées de marronniers en fleurs, semblait conspirer pour eux, promenade main dans la main le long des quais. Caché dans l'ombre des platanes, un pique-nique au jardin des Tuileries, où Sacha nourrissait Clément de fraises juteuses.
leurs rires étouffés par le bruit des fontaines. Mais la canicule revint. Plus féroce. Et avec elle, les premiers craquements. Un soir, après une étreinte particulièrement intense, Clément trouva un message sur le téléphone de Sacha, oublié sur la table de nuit. Reviens ce soir, mon amour. L'appart est vide sans toi. Signé, Julien. Le nom frappa Clément comme un coup de poignard, réveillant les fantômes de ses propres trahisons passées. Il confronta Sacha au petit matin. La voix tremblante, « Qui est Julien? Ton amour ?» Sacha pâlit. Son assurance de forgeron se fissurant. C'est rien. Un ex. On s'est séparés il y a des mois. Le mensonge était palpable. Comme l'air lourd avant l'orage. Clément, blessé, recula. Son cœur se refermant comme une huître. Ne me prends pas pour un idiot. Tu viens ici. Tu me fais croire à quelque chose de vrai. Et tu as encore un pied dans ton ancienne vie? Sacha tenta de l'expliquer au Julien. Un architecte parisien qu'il avait rencontré en arrivant en ville. Une relation toxique faite de disputes et de réconciliations forcées. Je l'ai quitté pour de bon. Clément. C'est toi que je veux. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'un doute que Clément ne pouvait chasser. Les jours suivants furent un supplice. Clément annulait les rendez-vous, prétextant des deadlines imaginaires pour ses poèmes invendus. Sacha bombardait son téléphone de messages, « Laisse-moi réparer ça. » Comme ton climatiseur. Mais le silence de Clément était une arme plus acérée que n'importe quel tournevis. Il errait seul dans les rues de Montmartre, grimpant les escaliers raides jusqu'à la basilique du Sacré-Cœur, d'où la ville s'étalait comme un tapis de lumière blessée. Là-haut, sous le dôme blanc, il pleura pour la première fois depuis son adolescence. Quand il avait compris que son désir pour les garçons n'était pas une phase, mais une flamme éternelle. Sacha, de son côté, sombra dans une rage contenue. Chez Julien, les murs se refermaient, les reproches pleuvant comme une averse d'automne. Tu as quelqu'un d'autre. Ce poète famélique du Marais? Julien, avec son arrogance d'héritier, fouillait les affaires de Sacha, dénichant une mèche de cheveux blonds, celle de Clément encoincée dans une poche. La jalousie explosa en une nuit de cris, de verres brisés contre les carreaux. Sacha partit, le cœur en lambeaux, roulant sa vieille camionnette à travers la nuit parisienne, jusqu'à l'appartement de Clément. Il tambourina à la porte à 3 heures du matin. La voix brisée, « Ouvre-moi. Putain. Je t'en supplie. » Clément, tiré de son sommeil agité, hésita. Derrière la porte, Sacha se déchaîna, « Julien m'a vu avec toi. Il sait tout. Et je m'en fous. C'est fini. Pour de bon. C'est toi. Clément. Toi et tes mots qui me brûlent de l'intérieur. » La porte s'ouvrit sur un Sacha défait, les yeux rougis, la chemise déchirée. Clément l'attira à l'intérieur, leur corps se heurtant dans un chaos d'émotions. « Pourquoi tu m'as menti ?» murmura-t-il contre son cou. Sacha sanglota. Un son primal qui brisa les dernières défenses de Clément. « Parce que j'avais peur. Peur de te perdre avant même de t'avoir. » Cette nuit-là, ils se réparèrent mutuellement. Non pas avec des outils, mais avec des confessions nues.
Sacha avoua la spirale de sa relation avec Julien, un amour naissant corrompu par la possessivité. Des promesses non tenues. Des nuits où il rentrait couvert de bleus émotionnels. Il me réparait pas. Il me démontait pièce par pièce. Clément, à son tour, parla de ses propres cicatrices à un premier amour brisé à l'université. Un amant qu'il avait abandonné pour une vie normale, le laissant avec une poésie empoisonnée de cynisme. J'ai cru que j'étais condamné à la solitude, à réparer seul mes propres fuites. Leur réconciliation fut un feu purificateur. Ils firent l'amour avec une tendresse nouvelle, explorant non seulement les corps, mais les âmes. Au lever du soleil, filtrant à travers les volets mi-clos, Sacha murmura, « Partons d'ici. Allons à la mer. Laisse Paris nous étouffer un peu moins. » Clément, le cœur gonflé, accepta. Ils emballèrent des sacs légers aux livres pour Clément, outils pour Sacha et prirent la route vers la Côte d'Azur. La camionnette brinque-ballant sur l'autoroute A6. Radio diffusant des chansons de Brassens qui parlaient d'amours impossibles devenus possibles. Mais le destin, ce farceur cruel, n'en avait pas fini avec eux. À mi-chemin, près de Lyon, un appel de Julien, « Sacha, reviens. J'ai tout compris. » C'était une erreur. La voix était douce, suppliante. Un piège sucré. Sacha raccrocha. Mais le poison s'insinua. Julien, refusant la défaite, les traqua via un ami commun, surgissant à leur hôtel modeste de Nice comme un spectre vengeur. La confrontation eut lieu sur la promenade des Anglais, sous un ciel d'azur impitoyable. La mer Méditerranée clapotant comme un rire moqueur. « Tu crois que tu peux me voler ça ?» cracha Julien. Son costume impeccable contrastant avec la chemise froissée de Sacha. Clément se tenait en retrait, le ventre noué. Tandis que les deux hommes s'affrontaient verbalement, les mots fusant comme des lames. Julien révéla des secrets, les dettes de Sacha, héritées de son père, qu'il avait payé en échange de loyauté, les promesses d'un avenir stable. Un appartement haussmannien au lieu d'une vie bohème. Il reviendra toujours. Poète. Les gens comme lui ont besoin d'un filet de sécurité. Pas d'illusion. Sacha, blême, nia d'abord, puis craqua. C'est vrai. J'ai accepté son aide parce que je me noyais. Mais toi, Julien, tu m'as enchaîné. Pas sauvé. La bagarre éclata au pas physique. Mais un ouragan d'accusations. Clément, témoin impuissant, sentit la trahison le submerger, non pas celle de Sacha envers Julien, mais envers lui-même. Pour avoir cru à un conte de fées réparé. Il tourna les talons, marchant seul le long de la plage de Galets. Les vagues léchant ses pieds nus, emportant ses larmes salées. Sacha le rattrapa. Essoufflé. Suppliant. Attends. Je vais tout lui dire. Tout rembourser. Pour nous. Mais Clément, le cœur en miettes, secoua la tête. C'est pas l'argent, Sacha. C'est la confiance. Tu m'as réparé. Oui. Mais tu m'as aussi fissuré plus profond. Ils passèrent la nuit séparés. Sacha dans un bar enfumé du Vieux-Nice, noyant ses regrets dans du pastis. Clément sur la jetée, écrivant un poème rageur sur du papier journal froissé, ton toucher était un mensonge chaud. Ton départ un hiver sans fin. Le lendemain,
Julien reparut. Plus calculateur. Il proposa à Sacha un ultimatum, revenir. Ou perdre le soutien financier qui le maintenait à flot. Pense à ton avenir. Ce type? Il te laissera crever de faim pour une rime. Sacha? Déchiré. Céda temporairement. Signant un chèque pour rembourser les dettes. Mais son cœur penchait déjà vers Clément. Il affronta Julien une dernière fois. Dans le hall lambrissé de l'hôtel, c'est fini. Pour de bon. Je choisis la liberté. Même si elle brûle. Clément? Apprenant la nouvelle par un appel larmoyant de Sacha. Sentit un espoir fragile renaître. Ils se retrouvèrent sur la plage au crépuscule. La mer rougissante sous le soleil couchant. J'ai tout perdu pour te gagner, avoua Sacha. À genoux dans le sable. Les vagues la pansent et chevillent. Clément? Les yeux humides. L'aida à se relever. Et moi? J'ai gagné un homme brisé. Mais entier. Leur baiser. Salé par les larmes et l'iode. C'est là une promesse, reconstruire. Pierre par pierre. Sans dette ni chaîne. De retour à Paris. La vie reprit. Plus authentique. Sacha trouva un job dans une petite entreprise de rénovation éco-friendly. Réparant des vies vertes autant que des murs. Clément publia enfin son recueil. Chaleur réparée. Dédié à l'ouvrier aux yeux bleus qui avait fait fondre ses glaces intérieures. Les critiques parlèrent d'une poésie viscérale. Imprégnée de la sueur de l'amour vrai. Ils emménagèrent ensemble dans un loft modeste de Belleville. Avec vue sur les vignes cachées de la butte. Où le climatiseur réparé pour de bon ronronnait comme un chat satisfait. Pourtant, la cicatrice de la trahison persistait. Un rappel doux amer. Les nuits où Sacha rentrait tard. Clément sentait un pincement au cœur. Mais il choisissait la confiance. Jour après jour. Et dans les moments de doute, il parlait, réparait, aimait. Paris. Cette grande séductrice. Les enveloppait de son indifférence bienveillante. Tandis que leur amour, forgé dans la fournaise de l'été, résistait aux hivers à venir. Un soir d'automne. Sous une pluie fine qui lavait les toits de Montparnasse. Clément et Sacha marchèrent main dans la main vers un café enfumé. Tu sais, dit Sacha, serrant la main de Clément. Tu as monté ma température pour toujours. Clément sourit. Le cœur léger. Et toi? Tu as réparé mon monde entier. La ville? Éternelle. Continuait son chant. Mais pour eux. Le refrain était désormais le leur, un hymne à l'amour imparfait. Humain. Indéfectible. Les feuilles jaunies tourbillonnaient dans les bourrasques d'octobre. Et Clément? Emmitouflé dans un écharpe trop longue. Relisait les épreuves de son recueil pour la 10e fois. Chaleur réparée, le titre sonnait comme une confession. Un aveu que la chaleur n'était pas seulement physique. Mais une alchimie de l'âme. Sacha? Penché sur une tasse de thé fumant à la table de la cuisine. L'observait avec ce regard bleu qui, même dans la grisaille parisienne, allumait des braises oubliées. Tu stresses pour rien. C'est magnifique. Comme toi. Clément rougit. Un geste qu'il haïssait chez lui, cette vulnérabilité juvénile à 35 ans mais qu'il tolérait désormais. Car Sacha la chérissait comme un trésor fragile. Leur vie commune débutait dans le chaos d'un déménagement express. S'était installée dans une routine douce, matin où Sacha préparait un café serré avant de partir pour ses chantiers.
Soir où Clément lisait à voix haute ses nouveaux vers. Sa voix fluide enveloppant la pièce comme un sortilège. Le loft de Belleville. Avec ses poutres apparentes et ses fenêtres donnant sur un mur de lierre. Était devenu leur havre. Loin des fantômes du Marais. Pourtant, les ombres n'avaient pas totalement fui. Julien, ce spectre élégant, avait disparu de leur horizon. Mais ses échos persistaient. Une lettre anonyme glissait sous la porte. Quelques semaines après leur retour de Nice, des mots venimeux, il te quittera pour de l'argent stable. Les ouvriers reviennent toujours au ruisseau. Clément l'avait brûlé dans l'évier. Les flammes dansant comme des démons moqueurs. Mais le doute s'était insinué. Un ver dans le fruit de leur bonheur. Sacha, sentant la tension, redoublait d'affection, des dîners aux chandelles improvisés avec des bougies volées à la supérette. Des week-ends à vagabonder dans les marchés aux puces de Saint-Ouen. Chinant des objets cassés qu'ils réparaient ensemble, un miroir fêlé. Une horloge muette. Un après-midi pluvieux. Alors que Clément signait son contrat d'édition dans un café bondé de la rue de Rivoli. Son téléphone vibra. Un numéro inconnu. Clément? C'est Julien. On doit parler. Pour Sacha. La voix était suave. Presque amicale. Mais Clément sentit un frisson glacé le traverser. Comme si la canicule d'été revenait sous forme de gel. Il refusa d'abord. Mais Julien insista, il a des dettes qu'il ne t'a pas dites. Je peux aider. Ou tout casser. Le chantage était subtil. Empoisonné de fausses bienveillances. Clément raccrocha. Le cœur cognant. Et rentra plus tôt que prévu. Sacha était là. Torse nu. Réparant une fuite au plafond. Goutte d'eau perlée sur sa peau hâlée. Qu'est-ce qui va pas? Mon amour, demanda-t-il. Essuyant ses mains sur un torchon. Clément hésita. Puis déversa tout, l'appel. Les insinuations. Sacha se figea. Son visage se fermant comme un volet contre la tempête. Les dettes? C'est du passé. J'ai tout remboursé avec mon dernier salaire. Mais ses yeux fuyaient. Et Clément? Aiguisé par des années de solitude. Détecta le mensonge. Montre-moi les relevés. S'il te plaît. La dispute éclata comme un orage d'été. Brutale et électrisante. Sacha avoua, une partie des dettes persistait. Un prêt pour son père malade en Provence. Qu'il payait en secret pour ne pas alourdir Clément. Je voulais pas t'inquiéter. T'es déjà en train de te battre pour ton livre. Clément? Blessé par ce paternalisme inversé. Hurla, c'est pas me protéger. C'est me traiter comme un gamin. On est censé être égaux. Sacha? Pas toi le sauveur et moi le fragile. Les mots ricochèrent contre les murs nus. Amplifiés par le silence qui suivit. Sacha partit claquer la porte. Descendant les escaliers 4 à 4. Sa camionnette démarrant dans un crissement de pneus. Clément s'effondra sur le sol. Les sanglots le secouant comme une fièvre. Il pensa à fuir. À replonger dans sa coquille de poète solitaire. Mais les souvenirs l'ancrèrent, la main de Sacha sur la sienne lors de leur première nuit. La façon dont il murmurait « je t'aime » dans son sommeil. Comme une prière païenne. Non. Il ne fuirait pas. Pas cette fois. Pendant ce temps, Sacha roulait à travers la banlieue. Les lumières de la périphérique estompant entraînaient flou. Il s'arrêta dans un bar miteux de Pantin. Commandant un whisky double. Les souvenirs affluant comme une marée noire. Julien l'avait appelé plus tôt ce jour-là.
offrant de nouveau son aide un job stable dans son cabinet d'architecture. En échange d'un retour discret. Laisse le poète à ses rêves. Revient à la réalité. Sacha avait ri. Amer. Mais la tentation avait effleuré son esprit. Un serpent glissant dans l'herbe du doute. Et maintenant? Avec Clément furieux. La tentation mordait plus fort. Il passa la nuit là. Dormant sur une banquette inconfortable. Rêvant de Provence, les champs de lavande sous le soleil. Son père toussant dans la ferme délabrée. Et un jeune Sacha réparant des tracteurs pour oublier son orientation secrète. Au matin. Un appel de son frère, papa va mal. Besoin d'argent pour les médocs. Sacha jura. Le poids du monde sur ses épaules larges. Il composa le numéro de Julien. Voix tremblante, juste le job. Rien d'autre. Julien accepta. Suave, bien sûr. On en reparle au bureau. De retour au loft. Sacha trouva Clément endormi sur le canapé. Un carnet ouvert sur les genoux. Des vers inachevés, tes mensonges sont des fers chauds qui forgent mon amour en lame aiguisée. Il s'agenouilla. Caressant les cheveux en bataille de Clément. Larmes coulant sur ses joues. Pardon. Je vais tout te dire. Tout. Quand Clément s'éveilla. Ils parlèrent jusqu'à l'aube. Confession se mêlant aux excuses. Sacha révéla l'appel de son frère. La tentation de Julien. Son refus final. Je choisis nous. Toujours. Clément. Le cœur serré mais résolu. Proposa un plan, ils iraient en Provence ensemble. Affronteraient le père de Sacha. Vendraient ce qui pouvait l'être pour les dettes. Pas de secret. Pas de sauveur solitaire. Sacha, ému, l'embrassa avec une gratitude farouche. Leur corps se levant dans la lumière grise du matin. Ce fut une réconciliation charnelle. Lente et profonde. Où chaque caresse effaçait une fissure. Le voyage en Provence fut une révélation. La camionnette cahotait sur les routes sinueuses de la Durance. L'air embaumant le teint et la terre chaude. À Avignon. Ils visitèrent le palais des papes. Main dans la main. Ignorant les regards curieux des touristes. Puis. La ferme, un massacre au volet vert. Niché au creux d'une vallée. Le père de Sacha. Un colosse voûté par la maladie. Les accueillit avec suspicion. C'est lui. Le Parisien, grognatait-il. Mais quand Sacha présenta Clément comme l'homme de ma vie. Une lueur de compréhension passa dans ses yeux fatigués. Les jours suivants furent un labeur d'amour. Ils réparèrent la grange. Clément maniant maladroitement un marteau sous les rires de Sacha, qui l'embrassait pour le récompenser. Le soir, autour d'une table rustique, le père raconta des histoires, sa propre jeunesse réprimée. Un amour pour un voisin perdu dans les vignes. J'ai pas su. Fiston. Mais toi. Saisis-le. Les dettes furent soldées par la vente d'un terrain inutile. Julien relégué à un virement bancaire froid. Sans mots doux. De retour à Paris. Renforcés. Ils célébrèrent la parution du recueil de Clément lors d'une lecture au Shakespeare & Company. La librairie mythique de la rive gauche. Sacha, fier en chemise propre, écouta Clément déclamer, dans la forge de tes bras. J'ai appris à brûler sans consumer. Les applaudissements fusèrent. Et dans la foule, un couple anonyme murmura, c'est nous. Ça. Plus tard. Dans leur lit, Sacha chuchota, ton livre est un best-seller dans mon cœur.
Mais la vie, impitoyable, testa encore leur lien. L'hiver arriva. Mordant. Avec des factures qui s'empilaient et un rhume qui cloua Sacha au lit. Clément veilla. Posant des compresseurs chauds sur son front. Récitant des poèmes pour le faire sourire. Tu es mon climatiseur personnel, plaisanta Sacha. Faible mais taquin. Et dans ces moments de vulnérabilité, leur amour s'approfondit. Tissé de fibres plus solides que l'acier. Un soir de Noël. Sous les guirlandes clignotantes du marché de Strasbourg-Saint-Denis. Sacha s'agenouilla dans la neige fine. Clément Duval. Veux-tu réparer ma vie pour toujours? La bague. Un anneau simple en argent gravé d'un verre chaleur éternelle scintilla sous les lumières. Clément. Les larmes gelant sur ses cils. Répondit, oui. 1000 fois oui. Paris. Enveloppé de blanc. Applaudit en silence leurs promesses. Le printemps déferla sur Paris comme une amante impatiente. Les cerisiers du Luxembourg explosant en nuages roses. Et avec lui vint la nouvelle, un contrat pour adapter Chaleur réparée en pièce de théâtre. Clément. Assis sur un banc du parc. Relisait l'offre d'un metteur en scène audacieux du théâtre de l'Odéon. Le cœur gonflé d'un espoir qu'il n'osait nommer. Sacha. À ses côtés. Mordant dans une pomme verte. Leva un sourcil amusé. Ça veut dire des répétitions tardives? Je vais devoir apprendre à dormir seul? Son ton était léger. Mais ses yeux trahissaient une pointe d'appréhension où l'ombre de Julien planait encore. Un rappel que le succès pouvait fissurer les fondations. Clément rit. Posant sa tête sur l'épaule de Sacha. Inhalant l'odeur de savon et de terre qui le définissait. Tu sais bien que non. C'est notre victoire. Leur mariage. Célébré en petit comité l'été précédent, un officiant laïque dans un jardin caché du 11e arrondissement. Avec des amis bohémiens et le frère de Sacha comme témoin avaient scellé leur union. Mais pas effacé les doutes. Sacha. Désormais contremaître dans sa boîte écho. Gagnait décemment. Mais les nuits où Clément discutait avec des producteurs. Il se sentait comme un accessoire. Un réparateur dans un monde de paillettes littéraires. Les répétitions commencèrent en mai. Dans les entrailles du théâtre. Un labyrinthe de coulisses imprégné d'odeurs de poussière et de vieux velours. Clément. Consultant sur le script. Passait des heures à polir des dialogues inspirés de leur vie, un poète solitaire et un ouvrier au cœur tendre. Unis par une panne fortuite. L'acteur principal. Un bellâtre charismatique nommé Lucas. Incarnait Sacha avec une intensité troublante au regard langoureux. Geste précis qui rappelait trop les caresses réelles. Tu captes l'essence, complimentait Clément. Mais intérieurement, une jalousie sournoise germait. Un ver dans la pomme de leur idylle. Sacha, de son côté, sombrait dans une routine usante, chantier sous la pluie battante. Retour tardif à un appartement vide où des scripts froissés jonchaient le sol. Un soir, épuisé, il trouva un message sur le portable de Clément, répé et fini. Soirée after au caveau. Lucas t'attend. Baiser. Signé d'une admiratrice du casting. Sacha rangea le téléphone. Le ventre noué. Mais le poison s'infiltra. Était-ce Lucas? Ce regard qu'il avait surpris lors d'une visite au théâtre complice. Trop proche. La première fissure apparut lors d'une dispute anodine, Clément rentrant à minuit. Sentant le vin et le tabac. Sacha l'attendant les bras croisés. T'as vu l'heure? Et cette odeur? Clément? Sur la défensive. Riposta, c'est le boulot. Sacha? Tu crois que je m'amuse?
Les mots escaladèrent, tu changes. Clément. Tes amis? Tes nuits. Moi. Je reste le plombier fidèle. Et toi? Tu restes coincé dans tes peurs. Julien est parti. Mais tu le portes encore en toi. Sacha claqua la porte. Marchant sans but dans les rues luisantes de Belleville. Les néons des kebabs clignotant comme des yeux accusateurs. Il atterrit dans un bar gai du quartier. Le temps retrouvé. Où des drag queens en perruques extravagantes servaient des cocktails fluorescents. Là, un homme l'aborda, grand. Tatoué. Avec un sourire carnassier. T'as l'air perdu. Beau gosse. Sacha? Ivre de colère plus que d'alcool. Se laissa tenter par une conversation. Puis un baiser volé dans les toilettes sombres. Ce fut bref. Mécanique. Un exutoire sans saveur mais suffisant pour noyer la culpabilité dans la honte. Le lendemain. Rongé par le remords. Sacha confessa tout à Clément. Assis sur le bord du lit. La voix brisée. C'était rien. Une erreur. Mais j'ai eu peur de te perdre dans ton nouveau monde. Clément? D'abord pétrifié. Sentit la trahise le frapper comme un coup de froid, après tout. Après les dettes. Après les promesses. Un baiser à un inconnu? Tu m'as réparé pour mieux me casser, hurla-t-il. Les larmes coulant. Il partit. Errant jusqu'au pont des Arts. Où les cadenas d'amours éternels semblaient se moquer de lui. Là. Sous la lune voilée. Il arracha un cadenas rouillé au symbole de leur union et le jeta dans la Seine. Un plouf étouffé par le flux du fleuve. Les jours suivants furent un enfer gelé. Clément logea chez un ami dramaturge. Annulant les répétitions. Son inspiration tarit comme un puits asséché. Sacha, seul dans le loft, noya son désespoir dans le travail. Réparant des chaudières défectueuses avec une fureur mécanique. Julien, flairant l'opportunité, envoya un bouquet de roses noires pour les cœurs brisés. Reviens. Sacha le brûla. Mais le geste le hantait, était-ce le retour à la case départ? Clément? Dans son exil temporaire. Reçut un appel de Lucas, c'est pas ce que tu crois. Je suis hétéro. Marié. Et jaloux de ton bonheur. Le message? Une blague du casting. La révélation allégea un peu le poids. Mais pas la blessure de Sacha. Il revint au théâtre. Forçant un sourire pour les répétitions. Mais son cœur saignait sur scène. La première approchait. Et avec elle. Un choix, pardonner. Ou laisser l'hiver éternel s'installer. La nuit de la première fut un tourbillon. Le théâtre de l'Odéon bourdonnait d'un public cosmopolite, critique en costume sombre. Amis en tenues excentriques. Sacha au premier rang. Cravate nouée maladroitement. Les mains moites. Quand les lumières baissèrent. Et que Lucas incarna Sacha sur scène déclarant un amour fiévreux au poète. Sacha sentit les larmes monter. À l'entracte. Il glissa une note à Clément dans les coulisses, viens me réparer après. Si tu veux encore. Le succès fut retentissant, applaudissements debout. Article dans Le Monde louant une ode queer à la vulnérabilité masculine. À la fête after. Dans un loft haussmannien surplombant la Seine. Clément et Sacha se retrouvèrent dans un coin isolé. Champagne en main. J'ai merdé, murmura Sacha. La voix rauque. Mais c'était pas toi que je baisais. C'était ma peur. Clément? Les yeux brillants.
Posa sa main sur la sienne. Et moi? J'ai laissé la jalousie me consumer. On recommence? Pas de secret. Pas de baiser volé. Leur réconciliation fut un feu doux. Dans la chambre de l'hôtel où la fête se prolongeait en after-hour. Corps enlacés. Ils se murmurèrent des vœux renouvelés. La ville endormie en contrebas comme un témoin muet. Le lendemain. Ils rentrèrent au loft. Jetant les scripts pour une journée oisive, pain frais et confiture. Sexe paresseux sous les draps. Rire qui chassait les ombres. Pourtant. Le drame n'était pas clos. Quelques semaines plus tard. Une lettre du père de Sacha, la maladie avait empiré. Un appel à l'aide financière désespéré. Sacha, paniqué, envisagea le job chez Julien juste temporairement. Clément, sentant le vent tourner, proposa, on y va ensemble. On affronte ça à deux. Leur voyage en Provence fut plus sombre, la ferme baignait dans une humidité malsaine. Le père alitait, toussant des secrets. J'ai toujours su pour toi. Fiston. Et pour ton Parisien. Aime-le fort? Avant que le temps nous vole tout. Avec l'aide d'un fonds de crowdfund lancé par les amis de Clément inspiré du recueil. Ils payèrent les soins. Le père. Dans un sursaut de lucidité. Bénit leur union d'un regard. Murmurant, réparez-vous mutuellement. C'est le vrai métier. Sacha pleura. Clément le serra. Et dans la chambre aux murs blanchis, ils firent l'amour en silence. Un rituel de guérison. De retour, Paris les accueillit en été doux. Les terrasses bruissantes de joie. La pièce tourna. Clément écrivit une suite. Sacha lança sa propre micro-entreprise de réparation queer-friendly pour les chœurs et les canalisations. Leur amour. Marqué par les cicatrices. Brillait plus vif. Un témoignage humain, imparfait. Passionné. Éternel. Un soir de canicule tardive. Le climatiseur toussa de nouveau. Sacha rit. Sacoche en main, je viens réparer. Clément l'attira contre lui, trop tard. La température est déjà au zénith. Et dans leur étreinte. Paris soupira. Complice. L'automne suivant apporta avec lui un vent de changement, Clément, propulsé par le succès de la pièce, fut invité à un festival littéraire à Deauville, sur la côte normande. Une semaine sans toi, gémit Sacha en bouclant la valise. Feignant l'humour mais les yeux assombris par une appréhension familière. Clément, serrant son visage barbu, promis, des appels tous les soirs. Et des poèmes coquins par texto. Leur baiser d'adieu. Sur le quai de la gare de Lyon. Fut chargé d'une urgence presque prophétique. Comme si le destin. Ce vieux farceur chuchotait un avertissement. Deauville fut un tourbillon, panel avec des auteurs renommés. Cocktail salé par l'air marin. Nuit où Clément signait des exemplaires de son recueil. Le cœur gonflé de reconnaissance. Mais la solitude le rongeait, les appels à Sacha, entrecoupés par le bruit des vagues, sonnaient comme des aveux manqués. Tout va bien, demandait-il. Et Sacha, distant, répondait, ouais. Chantier dur aujourd'hui. Ce qui l'omettait, le retour de Julien. Plus insidieux que jamais. Julien avait contacté Sacha via LinkedIn. Sous couvert d'un projet collaboratif pour rénover un hôtel chic du 16e. Pas de string attached, jurait-il. Mais s'aimait débordait de sous-entendus, souvenirs d'Avignon. Compliments sur la nouvelle maturité de Sacha.
Et avec le père mourant. Les factures médicales s'accumulant comme des nuages noirs. Sacha avait mordu à l'hameçon. Une rencontre professionnelle au café de Flore. Où Julien, en costume sur mesure, avait glissé une enveloppe pour ton père. Considère ça comme un prêt entre amis. Sacha l'avait prise. Le cœur serré. Jurant que c'était la dernière fois. Mais Julien, araignée patiente, tissait sa toile. Des dîners d'affaires se muèrent en soirées arrosées, où le vin déliait les langues et les inhibitions. Une nuit, après un third martini, Julien posa sa main sur la cuisse de Sacha sous la table d'un restaurant étoilé. Tu me manques. Admets-le. Sacha retira sa main. Mais le doute s'insinua, était-ce si mal? Un peu de chaleur illicite. Pour soulager le poids? Il ne céda pas au baiser pressé. Mais rentra chez lui ivre. S'effondrant sur le lit sans appeler Clément. À Deauville. Les textos de Sacha se raréfièrent, désolé. Batterie morte. Clément, sentant le froid, fouilla les réseaux une photo floue sur Instagram. Sacha riant avec un homme en costume aux fleurs. Le cœur au bord des lèvres. Il raccourcit son séjour. Prenant le premier train pour Paris. Il arriva au loft à l'aube. Trouva Sacha endormi. L'enveloppe froissée sous l'oreiller. La confrontation fut un raz-de-marée. Julien? Encore? Après tout? Sacha? Hagard? Avoua les prêts. Les dîners. Le flirt refoulé. C'était pour l'argent. Pour nous protéger. Clément? Dévasté. Hurla, me protéger en te prostituant à ton ex. T'es pas un martyr? Sacha? T'es un lâche. Il partit, claquant la porte. Marchant à travers la ville qui s'éveillait. Les boulevards déserts comme ses veines vidées. Il atterrit chez Lucas. L'acteur devenu ami. Qui l'accueillit avec un thé fort et une oreille compatissante. L'amour, c'est pas une réparation facile. C'est une reconstruction constante. Clément pleura. Puis composa un poème rageur. Des vers qui saignaient sur la page, tes dettes sont des chaînes que tu noues autour de mon cou. Sacha? Seul. Son bras. Il rendit l'enveloppe à Julien par coursier. Un message sec, fini. Ne recontactez plus. Mais Julien, furieux, riposta par un appel anonyme à l'hôpital du père, des rumeurs sur l'orientation de Sacha, menaçant le financement public. Le père, apprenant la vérité, appela Sacha, fiston. Vis ta vie. Pas la mienne. Ces mots, prononcés d'une voix faible, brisèrent Sacha, il partit pour la Provence en camionnette. Laissant un mot pour Clément, je reviens entier. Ou pas du tout. À la ferme. Le père agonisait. La chambre imprégnée d'odeur de lavande séchée. Sacha veilla. Tenant sa main calleuse. Murmurant des regrets pour une vie de silence. Je t'aime, papa. Et Clément. Il est mon tout. Le père sourit une dernière fois, alors. Répare-le. Comme tu répares tout. Il s'éteignit au lever du soleil. Un oiseau chantant dehors comme un adieu doux. Sacha organisa les funérailles. Simple et provençal, un cercueil de chêne sous les oliviers. Des amis du village murmurant des condoléances. Il vendit la ferme pour couvrir les dettes finales. Un poids levé mais un vide béant. Puis, il rentra à Paris. Le cœur en deuil.
Trouvant Clément au loft. Entouré de pages noircies de poèmes. Je suis là, dit Sacha simplement. Tombant à genoux. Clément? Les yeux rougis. L'aida à se relever. Et moi? Je t'attendais. Leur deuil fut partagé, nuit où Sacha pleurait contre l'épaule de Clément. Jour où il marchait dans les cimetières parisiens. Déposant des fleurs sur des tombes anonymes. Clément annula une tournée promotionnelle. Choisissant Sacha sur le succès. Ton père m'a appris quelque chose, l'amour. C'est choisir la chaleur. Même dans le froid. Sacha, guéri par ces mots, répondit par un baiser. Profond et reconnaissant. Pourtant, Julien n'avait pas dit son dernier mot. Une semaine plus tard. Un scandale éclata, des leaks sur les réseaux. Des photos truquées de Sacha en galante compagnie avec Julien. Titré Le réparateur infidèle. Les médias littéraires. Avides. Lièrent ça au recueil de Clément. Spéculant sur un triangle amoureux dramatique. La pièce fut menacée de boycott. Les amis se divisèrent en murmures. Clément, public, affronta la presse lors d'une conférence. Mon mari a payé pour ses erreurs. Comme nous tous. Cette histoire n'est pas un soap-opéra, c'est notre vie. Humaine et faillible. Sacha, à ses côtés. Ajouta, Julien voulait détruire. Nous, on reconstruit. Le public, touché, applaudit, les leaks se muèrent en buzz positif. Une ode à la résilience queer. Julien, isolé, s'exila à Londres. Son empire craquelant sous le poids de ses manipulations. Pour Sacha et Clément. Ce fut la catharsis, une thérapie de couple avec un psy du Marais. Des soirées à écrire ensemble, Sacha griffonnant des haïkus maladroits. Clément les polissant en or. L'hiver revint. Doux cette fois. Avec une première neige sur Montmartre. Ils adoptèrent un chat errant. Un rouquin bagarreur nommé Réparateur. Qui ronronnait entre eux sur le canapé. On a survécu à la canicule, murmura Clément. La tête sur les genoux de Sacha. On survivra à tout. Sacha sourit. Caressant ses cheveux, avec toi. La température ne descend jamais. L'année tourna. Et avec le printemps revint la vie en bourgeon, Clément lança une collection de poésie illustrée. Sacha étendit son entreprise à des ateliers de bricolage communautaire pour la jeunesse LGBTQ+ du 19e. Leur loft. Désormais orné de photos, un mariage sous les lavandes. Un père souriant en Provence respirait la plénitude. Pourtant, sous cette surface lisse, des courants souterrains persistaient, des nuits où Sacha se réveillait en sueur. Hanté par le fantôme de Julien, des matins où Clément fixait son reflet. Doutant de sa valeur au-delà des mots. Un appel inattendu brisa l'équilibre, une fondation littéraire offrait à Clément une résidence d'1 mois à New York pour infuser votre voix française dans la grosse pomme. Ironie du sort. La ville qui avait inspiré tant de ses vers sur l'amour transatlantique. Sacha, feignant l'enthousiasme. Masqua sa peur, vas-y. C'est ton rêve. Mais intérieurement, il revivait les absences passées. Le vide qui invite les ombres. Clément partit. Valise pleine de carnets. Promettant des fast times quotidiens. New York l'engloutit, Brooklyn Heights avec ses brownstones historiques. Lecture dans des cafés de Greenwich Village où des drag kings acclamaient ses poèmes. Il écrivit frénétiquement. Des vers sur la distance qui forge l'amour, ton absence est un climatiseur déréglé qui rafraîchit pour mieux embraser. Mais les appels à Sacha sonnaient faux, tout va bien? Ouais. Un chantier qui traîne.
À Paris. Sacha lutta. Son entreprise florissait. Mais la solitude le rongeait, les bars du Marais tentaient. Avec leurs lumières tamisées et leurs regards affamés. Une nuit. Après un verre de trop. Il céda à une danse trop proche avec un client à un architecte en herbe. Écho moqueur de Julien. Pas de baiser. Mais un numéro échangé. Un peut-être qui le hanta. Le lendemain. Rongé par la culpabilité. Il confessa par message, « J'ai failli. Pardonne-moi avant que je le regrette. » Clément. À Manhattan. Sentit le monde s'effondrer. Assis sur un banc de Central Park. Feuilles d'érable rouge sang autour de lui. Il pleura pour leur fragilité récurrente. Était-ce maudit? Leur amour? Réparé. Brisé. Recollé comme un vase Ming fissuré? Il prit l'avion le soir même. Atterrissant à Orly sous une pluie battante. Taxi vers Belleville comme une course contre le temps. Sacha l'attendait sur le seuil. Visage ravagé. Réparateur miaulant à ses pieds. Je t'ai pas trahi. Pas vraiment. Clément? Trempé. L'attira dans ses bras, mais tu l'as pensé. Et moi aussi. Là-bas? J'ai fantasmé sur des inconnus pour combler le vide. La vérité les libéra, ils n'étaient pas parfaits. Juste humains. Leurs désirs errants comme des vents contraires. Mais leur encre mutuelle intacte. Cette nuit-là. Ils parlèrent jusqu'au bout, des thérapies à poursuivre. Des week-ends obligatoires sans écran. Un voyage à New York ensemble l'année prochaine. On réécrit les règles, dit Clément. Traçant des cercles sur le torse de Sacha. Pas de réparation solitaire. Sacha? Les yeux brillants. Répondit, d'accord. Mais promets-moi, si ça chauffe trop. On appelle l'autre direct. Leur amour mûrit ainsi. En couches successives, un été à peindre le loft de couleurs vives. Un automne à planter un jardin sur le toit aux tomates et basilic pour des salades provençales. Sacha écrivit ses premiers haïkus publiés. Dans un zine queer, Clément dédia un poème à Réparateur. Le chat qui ronronne les fêlures. Le climax arriva inopiné, une lettre de Julien. Postée de Londres. Non une menace. Mais une confession, j'ai tout perdu par orgueil. Vous m'avez appris l'humilité. Soyez heureux. Sacha la lut à voix haute. Et ils rirent. Un rire libérateur. Jetant la lettre au feu du poêle à bois. L'hiver les trouva forts. Marchant sur les berges gelées de la Seine. Main dans la main. Regarde, dit Clément. Pointant une étoile filante. Un vœu pour nous. Sacha serra sa main, déjà exaucée. Tu m'es venu réparer. Et maintenant? On se répare l'un l'autre. Paris. Témoin éternel. Scintilla pour eux. Leur histoire. Non plus drame. Mais épopée humaniste, deux hommes. Forgés dans la chaleur et le froid. Aimant avec une ferveur qui défiait les saisons. Et dans leur lit. Sous les couvertures chaudes. La température monta toujours. Un feu inextinguible.